Ang Youth Tripura Independence NGO ni Presiden Joy Bikram Jamatia. Ang khobor maha je sini kesa rasbari tongman no 5 star hotel tangjak nai he je central rongni already rangsok paijak yang mi afro khobor maha omono sini clear and sujak government ingthing company ingthing borong appeal nok 5 star hotel tangdi already sini bubagra bo sajak ni rokno bo jaga ronai alka jaga ko he nyok tangdi sing development against goya apanu je sini historical place no sabai ge or jaga 5 star hotel tangnai hi hoke bono strictly Youth Tripura Independence NGO object khaigu tumani homale bo sini kasa rasbari ingka kaise sini yak pai sing sini maharaja bai roi klang thangjak mani sini yak pai thung samung rangni bangi khemi ani rok thung samung politics ya sini rasbari rok sini purana rasbari rok ingka sini kaisa emotion sini kaisa sentiment jodi se omono muthak yangke sing lama ko ma nokhnai tabo sing jotto Tripura sa miligi sini thansa phunugani somoy especially leaders rok je sini Tripura sa leaders songjangnai rok nang tuma IPFT nang tuma TSPC nang tuma Tripura motha je Tripura sa leaders tongnai rok omni tei thaisa khorang tisadi makane ang or jaga kote kaise special thanks khaiga musugo TSF songna borok at least kaise bor omni tei kaise khorang tisala ha TSF songno jeng chini NGO ni tei jeng ni okno belai thankful je at least ni ok thaisa khorang tisama ni bangai omai kene jotto leaders rok jotto NGO political party o je tabok sini rasbari no sini purana rasbari no sabai ge or 5 star hotel khaijak nai tomana jotto no strongly object makai media rok no bukhabai request khaige je Tripura sa media stongnai rok no Tripura sa rok no aware khaige ni bangai so u aje baje no coverage royagai je tabok sini serious mai problem go mai ko kisa focus khaike belai sanai asai no koimeng